Papa dipoto sama Neng. 1, 2, 3, senyum. Coba senyum, coba papanya senyum. Cháu cổ. Nah, lagi. Apa yang coba pilih? Oh, papa yang ini guys, yang warna bulu. Coba senyum. Oke. Kita salin fotonya yang mana, papa? Fotonya yang mana? Coba pilih yang mana? Ini. Apa yang mana? Yang ada suara kucing. Ini. Ya itu. Ini. Yang mana? Yang ini aja lah. Ini. Iya. Katanya ini. Sok boleh. Tapi ini aja yang masalah. Iya. Suara kucing aja ya biar nggak serem. Yang ini. Nah, terus yang ini ya. Iya. Ini. Nah, Bapak bagus, fotonya bagus. Yang mana? Yang mana? Pilih lagi. Yang bebek. Iya. Kita selip fotonya yang bebek ini ya. Oke. Cháu cổ. Nah, bapaknya senyum, papanya suka foto berdua ya. 1, 2. Pagi ini juga sama kayak gini. Ini. Papa foto yang gini. Anyam. Papa yang mana? Ini. Cap. Ya. Ini. 1, 2, 3. Santai. Ini soalnya bagus semua. Yang Hello Kitty mana? Yang Hello Kitty aku penjualan kecil.